Jotono khulumbaikha ani mung Rupesh dewarma Tipra season 1 joto saimanna tai abuni main credit wngkha chini TTIDC government chini borom gonang chini CM chini EM chini chairman tai chini borom gonang judges songno ang belake hambai maya pharo season 1 ni winner ang ngi mangala khamu boroni naikul mung boroni hamjak mungni bagainu ang tini season 1 ni winner ngi nai tini odongsa sakawo norang bai ko kisa salai nani baginai ma phaijak ngate belakhono hambai ang borong tewese ani khabai hamjak ma te ani chiba ya pharo tai ani season 1 ni journey no ang sana thangkangkai belaino ani bagi ketal mane experience tongmani karon ang to ati Tipra idol season 1 start rogo Tipra wo ang tibu tongyaba Delhi tongoba ge Delhi ni phainai si chini Tipra hasteo phai audition re phaiani hengkai tai first hengkai folk song rogo ba asuk agi recap jagya hengkai abo ungma pore sang Tipra idol ni awai ungma pore sang chini folk song rongno kisa henere nai jago hengkai apura saimang kha chini folk song rok chini agini kok recap mung rok busuk khana to khrinai hingga abo recabai audition na thangai nai chini bonam gonang sarsang tongmani aforo bolang chajage ana select khaika khaima Yagolo o dongsa sakaunu ani journey starting mani abu baikhe chengte ang bahike winner ngi thangka saisi manliya belakhano aforo khatung kha jangjak tongmani hingga tai sana thangkangkai o Tipra idol angma Yagolo ang winner ang thangma pore onek kaham opportunities mangkha like ang chini honorable governor chini honorable chini CM sani buskango borngi buskango buchawinai kaisa stage dongsa share khaine recapnani shape mangkha abang tai belaikhano ang hambai mai fore chini TTIDC government no tai Tipra idol songsanai chini okra rogno belaikhano hambai maya foro tai sana thangke Tipra idol pamai Yagolo ani ro call chok paikha sarigama pani baginai hingkai Rupesh dewarma chung sarigama pani team ni call khayo hingkai nung to Tipra idol season 1 ni winner hingkai tamo nung chini show nung participate khaimanai da hini call chok payo hingkai ang to khatung khajangai ang tai bu Delhi wa foro hingkai Delhi ni gana singui tongba audition hingkai thangi audition rikha hingkai audition rema Yagolo first round select angkha second round angkha third round angkha ke fourth round TV round ang foro afrong ke ani no kuno chayar angkhana afrong ke ang TV round ke select ngi manliya haipon ang khabailia ang abon te kisa phani ang nanya khaje ani no mistake tongna ang tebo kaham ke khaiman nai hinai hingka ang tebo chaitung nai chini Tipra sani bukung nok tebo kuchuk khaina baginai o Tipra idol ang phainai sini jagene tebo sini jaktung hinai ang tebo chaitung nai thangani nai tebo national platform rogo abo chaitung nai ang hingkai tabuk je chini season 2 start angui tongo hingke abon bagai ang chini je final contestant dongno ang all the best tai ani hamjang mari o karon norong kaham ke practice khainai kaham ke rechabai phaika hingke norong ke phun nargi mangalak norong rechabai tongdi asung nervous tangdi kisamisa to nervous ngai no haipono norong kaham ke rechamna chaitokdi tai chini Tipra sane bumung norong tebo kuchu kari di hinanya ang abono khakhayo hambai